here you have the 2080. Okay, very, very, very thin upper lip. This is also close to 2080. So that's what we call thin lips. The proportion of the upper is much, much smaller relative to the lower. This is an average. The average goes up to, let's say, 40, 60. Okay, that would be a normal average. And then you have the full ones, the ones that they get close to the 50-50. Okay, so that's really the definition of the full lip. And as you see, most of the full lips are not Caucasian. They are either Asians or Black, because you have better tissue support that also, fortunately for the Asian population, make you age later. Actually, you're going to tell much faster in a Caucasian patient the age than in an Asian patient because of the characteristics of the skin. Okay? And the fact that they have fuller lips always make them look younger, because the thin lips even get worse with the age. Okay? Because with the age, because of the tension of the lip on the incisors will tend to extrude and upright a little bit more. That's called the natural aging of the smile. And when the smile ages and lower incisors tend to crowd, upper incisors tend to upright, and we lose lip support, this ratio goes lower. This ratio below the 33, 66 goes even lower. Okay? That's why human beings, they really don't know anything about profile, but every time that somebody says, oh, this child looks more mature for his age, what actually they are saying is that the profile is too concave, that's why she looks older. The lips are too thin, that's why she looks older. Now, among our population, that's very difficult, because we start already with the lips and concave profile. And then, when the child is 15 and they give the child 18 or 20, they are very happy because they let them in places that they are supposed not to be able to go in. But then when the patient is 30 and they give them 40, then they are not so happy. And this is actually because of the natural aging of the lips. ครับก็มาพิจารณาดูในลักษณะของตัวริมฝีปากนะครับเรื่องฝีปากนี้มันสำคัญอย่างไรในการที่เราจะวางแผนการรักษานะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่ามีแบ่งออกเป็น3 category ด้วยกันก็คือเป็น thin lips นะครับเป็น average ก็เป็น full นะครับคำว่า thin lips ในที่นี้หมายถึงว่าตัว upper lips นะครับมันมีความบางมากกว่าตัว lower lips นั่นเองนะครับเปรียบเทียบเป็นสัดส่วนนะครับก็ประมาณสัก33%กับ6%นั่นเองครับหรือตัดเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับว่าเป็น30-70นะครับถ้าต่ำกว่าตัวนี้นะครับถ้าเป็น20-80นะครับมาถึง20%ของตัว upper แล้วก็80%ของตัวล่างนะครับเราจะคอนเซิร์นว่ามันเป็นthin lips นะครับถ้ามัน50-50 50-50ก็จะถือว่ามันเป็น average นะครับถ้าเป็น full นั่นหมายถึงว่าลักษณะของริมฝีปากเองนะครับก็มีค่อนข้างจะหนานะครับสำหรับริมฝีปากซึ่งเป็นฟูมส่วนมากเขาจะพบได้ในคนทางด้านเอเชียแล้วก็ผิวสีนะครับสำหรับซินก็เกิดหรือว่าพบได้มากนะครับในคนไข้ที่เป็นคอเคเชียนนั่นเองนะครับลักษณะของการที่มันมีเซลลูลิตอันนี้นะครับมันก็จะส่งผลให้ดูทางโปรไฟล์ทางด้านใบหน้าหรือทางด้านโครงนะครับดูแล้วในเคสนั้นนะครับมันเนื่องจากว่ามันมีตัวลิปซัพพอร์ตนิดน้อยนะครับฉะนั้นการที่เราจะ manage เคสนั้นนะครับให้มี full lip support นี้ก็ควรจะมีการเหมือนกับเป็นการ protect มันออกมานั่นเองนะครับก็นั่นหมายถึงว่าหลีกเลี่ยงการที่จะถอนนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่ามันจะส่งผลทำให้ดูแล้วใบหน้าของคนไข้นั้นดูจะแก่เกินอายุไปนั่นเองนะครับหรือว่าในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้ามันไม่มี lip support ตัวนี้นะครับก็คือตัวริมฝีปากมันจะถูกดึงออกไปนะครับดูด้วยง่ายว่าดูแล้วดูแก่กว่าวัยเกินไปนั่นเองนะครับ
Next part is the sublabial fold. Okay? Sublabial fold is the fold below the lower lip. Okay, where the lower lip, well, actually where the basal bone and the entorhinal bone will meet in the jaw. Okay, and this point, this curvature can be small. Okay, can be average, or can be deep. Okay, deep sublabial fold can be due to two reasons. Reason number one, in these two cases, when we have a very prominent chin, and actually one of the characteristics that we were talking about in the these two cases is the fact that the deep 2 is a patient that has a very tight bite, very tight bite. So as the bite is so tight, if you do nothing, the natural growth is going to be upper incisors lock lower incisors, and mandible grow later. So as the upper incisors lock the lower incisors, the dentoalveolar segment will not follow the growth of the basal bone. So actually, the jaws dentoalveolar are locked, retruded, while the mandible is growing forward. That's why they get this kind of wedge appearance. Very prominent chin and the teeth retruded or retroclined. Okay, and the other type of deep sublabial fold are the patients that they have a retruded mandible, so skeletal class 2 patients with a very retruded mandible and very proclined incisors. And I clarify this because if you would be reading any textbook, they tell you that deep sublabial fold is normally treated with extraction. And the answer is, the reality is, deep sublabial folds that are associated with very proclined incisor can be treated to reduce the fold and the protrusion of the lower lip with extraction. But the deep sublabial fold that is associated to a skeletal class 2 deep 2, okay, skeletal class 2 deep 2, with retrocline and retruded incisors will never be treated with extraction. Okay? ครับวันนี้เราก็มาดูสับเลเวลโฟมนะครับก็สับเลเวลโฟมนี้เราก็แบ่งได้เป็น3ประเภทด้วยกันนะครับคือเป็นsmall เป็น average แล้วก็เป็น deep sub level foam นะครับตัวนี้มันจะบ่งบอกอะไรเราได้นะครับการที่มันมี sub level foam ซึ่งมัน deep นะครับอาจจะเกิดได้ด้วย2กรณีด้วยกันนะครับอันดับแรกก็คือมีความสัมพันธ์ของ dentoalveolar นะครับกับตัว mandible มันอาจจะไม่สัมพันธ์กันนะครับคือในเคสพวกนี้จะเจอได้นะครับในclass 2 deep 2นั่นเองนะครับก็คือว่ามันมีการบล็อกของตัว anterior นะครับของตัว lower นะครับจากตัวupper incisor ใช่ไหมครับที่ปกติแล้วมันจะเรทไหลเข้ามานะครับเมื่อมันมีการบล็อกตัวนี้อยู่นะครับ dental ถูกบล็อกใช่ไหมครับในขณะเดียวกันตัว mandible มันก็มีการเจริญเติบโตมี growth ออกมานะฮะพอ growth ออกมาไปเรื่อยๆตามที่เขาสามารถจะออกมาได้นะครับในขณะที่dental เองถูกบล็อกเอาไว้นะครับลักษณะ appearance ที่เราจะเห็นได้ก็คือตามที่เห็นในตรงสไลด์นั่นเองนะครับก็คือเป็นการยื่นนะครับแล้วก็สับเลเวลตรงนั้นก็จะดีด้วยนะครับหรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับก็อาจจะเกิดจากการที่มี retrude ของ mandible นะครับเป็น retrusion ของตัว mandible แต่ในขณะเดียวกันมีการ protrudation ของตัว incisor พูดถึง lower incisor นั่นเองนะครับ appearance ก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็คือเป็น deep sub level foam ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นในกรณีหลังอันนี้นะครับคือมีการ retrude ของตัว mandible แล้วก็มีการ procline เยอะๆของตัว incisor นะครับ tendency นะครับของเค
สนี้ในการที่แก้ปัญหาจุดนี้ก็คือเป็น extraction นะครับแต่กลับไปในอันแรกนะครับที่เป็น class 2 review อันนี้นะครับเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าในเคสนั้นเราจะทำเคสโดยการที่เป็น non extraction มากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็น extraction แล้วเราจะไม่สามารถที่จะปิดเบรกนั้นได้นะครับเนื่องจากว่ามันฟันมันเป็นถูกบล็อกอยู่เป็น verticline อยู่ใช่ไหมครับของตัวอัน upper and lower นะครับก็เพียงแต่คลี่ฟันลงออกมาแค่นั้นเองนะครับโดยในตัวฟันล่างนะครับสำหรับฟันบนก็ต้องพิจารณาอีกทีนะครับว่าจำเป็นต้องถอนหรือไม่นะครับ Okay, so this one is really the most evident for what you see. We have very procline lower incisor. Now the next one is also associated with inclination of an incisor, the nasolabial angle. Nasolabial angle is associated to the lip support that the upper incisor will give to the upper lip. Okay, we are going to call it, or we're going to name it, less than 90 degrees when they are much less than 90 degrees, and they tend to be associated to procline upper incisor, so less than 90 degrees we consider procline upper incisor beneath, and normally when we're going to be seeing the lateral surface, we're going to see the excess proclination, and if we need to reduce that, those lips, they can tolerate very easily upper extractions, reduce that lip support, and the lip will finish with a nice balance. Then you have the average. The average is 90, and here you have a 90 to 110. Okay. Those cases will repeat, will result and will react well to both treatments, extraction, non-extraction. But then you might either limit incisor advancement or limit incisor retraction, retroclination. And the greater than 110, those are cases that the upper lip is not asking for extraction. So we have to be careful not to lose too much lip support on the retraction. And as you see, they are associated to a retrocline incisor. And if you look all of those lips have a very little support. They are very thin. Okay? Now, of course, you see, those are associated to prominent nose. Okay? You have a Greek type of nose, you have a Roman type of nose. Okay? Those are really, really very prominent noses. Okay? ครับสำหรับ nasolabial angle ตัวนี้นะครับมันก็มีอยู่3แบบด้วยกันที่เดียวกันนะครับก็คือเราจะพิจารณาดูเป็นdegree นะครับก็คือถ้ามันน้อยกว่า90องศานะครับเราถือว่าตัวนี้นะครับโทษนะครับมีเป็นน้อยกว่า90องศาแล้วก็อันที่2คือ90ถึง110นะครับแล้วอันที่3ก็คือมากกว่า110องศานั่นเองนะครับเรามาดูในอันแรกนะครับอันแรกที่มันน้อยกว่า90องศานะครับเราจะเห็นว่าตัว upper lips นะครับมันเหมือนกับมันถูกดันออกมาเนื่องจากว่ามันมีการ proclination ของตัว upper incisor นั่นเองนะครับแนวโน้มของเคสที่เราเจอประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นการถอดฟันนั่นเองนะครับคือเป็น extraction case นะครับพอ extraction case ไปแล้วมีการ deslice ฟันหน้าเข้าไปแล้วนะครับตัว lips มันก็จะถูกกดลงมานะครับ nasolabial angle ตัวนี้มันก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับที่เราต้องการก็คือประมาณ90ถึง110องศานั่นเองนะครับถ้ามันอยู่ในช่วง90ถึง110องศานี้นะครับที่เป็นการที่เราทำก็ควรจะประมาณว่า maintain ตำแหน่งของตัว upper incisor ตรงนี้ไว้นะครับแล้วถ้ามันมุมตรงนี้นะครับมันมากกว่า110องศาเราเห็นว่ามันเป็นมุมป้านลงมาอยู่แล้วนะครับฉะนั้น tendency นะครับในเคสพวกนี้นะครับก็จะเป็น non extraction นะครับหรือสังเกตได้ง่ายๆนะครับที่เราจะเจอในคนไข้กลุ่มนี้ก็คือพวกที่มีthin lips นั่นเองนะครับเป็น upper thin lips ครับ Then we're going to be talking about the gingival display, and the gingival display is the amount of gum that the patients show when they smile.
it's not so easy to get prominent gingival display, the highest gingival display of the patient, because normally, very often, they are going to hide the smile. Okay? So as they are going to hide the smile, sometimes it's not going to be very easy to see the highest smile of the patient. Now, when we really want to recall the highest smile of the patient, the gingival display in the ED, we really have to make the patient feel very comfortable. And sometimes the best way of doing it is going to be, instead of taking a picture, you should have your camera in a tripod, that you are filming while the patient is getting relaxed. And you make something, a joke or something funny, and then you might catch the patient with a high smile. But gingival display patients, we learn to smile just showing a little bit. You don't really go up high, because we are used to that. You don't like in the pictures the high smile. Now, this gingival display is what we consider zero. So at the high smile, the patient only shows teeth. This is a positive gingival display, and we're going to quantify the millimeters. Now, you see, this is a very distracting upper gingival display, and it's not easy to catch the patient with a whole gingival display. Rosa is a lady that she really had a very important gingival display. Actually, her whole vertical dimension was very, very high. Now, technically, Rosa, if you want to make her look great, that's the surgical case trying to reduce the lower third dimension to give her lip competency. Because we will be able to do certain treatments trying to change the position of the incisor so she can show less gum, but the fact that she's so full, so protruded, and the fact that she has such a short vertical dimension makes that the upper lip relative to the lower lip has a very, very important discrepancy. So as we have such an important discrepancy, if we want to make her look good, we should be reducing the vertical dimension.